Мариэл Радион кеңежімсі концертше, налымшы августышта, дружба стадионышты леш. Латвич шагатлан тыңалеш. Билетам Мариэл Радион сайтыштыжы, дружба стадионын кассыштыжы, да шаркалышы влактыч налын кеттыда. Пагален, вучена. Машина корно воктене пакчада ємшся скам понга мужалашу влаклан єнан услові лішаш, а сату налшу влакан тазала кишлан, да ілшишлан енгеком кондышаш огыл. Титлан кюра корно воктензе ізірак пазарлашта, леведышан павильйоном шындат. Тага павильйоном і машта йошкару лашта верангденат. Корно воктензе ікамши ізірак пазар озанг трактышта силикатны поселкышта леш. Тага кюштымашым Александр Евсифеев Медведева район вылатышлан пуэн. Тиде кундемышты проектым сайлан шутлат гын, тыгай ужалымы вер-влакым республиканан моло кундемышты жатыштат. Килимар поселкышты закондымы свалка-влак ваштареш кучедалыт. Российысы калык фронт шуйкам кашкама вер-влакам тюткан эскерышы кундем-влакын рейтингыштым штейн. Палемдыман, тиде спискыш вечерюйды область гына пурен. Молышы изирак ола да ял улыт. Рейтингын икымшы верыштыжы Новосибирск областен Искитим олажы. Вара Нижнекамск да Бугульма улыт. Умбакыжым Барнаул, Тамбов ола-влак. Мариэл гыч Килимар поселку, Альметьевск да Псков. Ешарман, ОНФ-ын карта свалык лиман про проектше кок тӱжем латшымше ийыште пашам ышташ тӱҥалын. Тунамак пале лийын. Мариэлыште латшым гектар нары кумдыкышты закондымы свалка-влак улыт. Тачысе кечылан шӱдӧ кумло тыгай свалкым пытарыме. Каникул тӱҥалын гынат, йоча-влак тугак школышты жапыштым эртарат. Но ты гына тунемаш огыл, а пашам ышташ вашкат. Кажне гаяк школ пелен пакча ула, туды биологий ден технологий предмет-влакын ик ужашыжы малын кертынам. Кенеж мучко йоча-влак дежурствыш коштат. Тыгодым нуно пакчашты тӱрлӧ сомылым шуктат, школ воктенсе кумдыкым тӱзатат. Мемнан кумлымышы школышто, Йошкар-Олаште, тиде паша пеш кӱкшын шога. Мулан манашкын школу вуйлатышы Юрий Васильевич Горшенин пеш кугу верым титлан айла. Йоча-шамыч классышты кол виш еҥ улыт гын, иктаж ген ик тӱрлӧ амал дене ке огеш керт коштын, тугай амал дене веле мо. Если огеш керт, иктагушко лагерьыш каят ыле мо, вес класс дене вара толын пашам ыштат. Вот мом ыштенам тиде моштым, тиде кеҥежым. Йоча-шамыч кумылын коштыт, паша кумылышт нунын кӱкшӧ. Пален налнешт кузе ышташ, кушташ, тӱрлӧ пеледышым, тӱрлӧ пакча саскам. Йошкар-Оласе кумлымшы номеран школын пакчажым тӱрлӧ ужашлан шеледыма. Ик вере пакча саскам, весыште эм шудым ончен куштат гын, кумшышты сылне пеледыш шинчам куандара. Йоча-влак могай кушкыл шочеш да нуным кузе ончен куштымо нерген пален налат. Кажне кеҥежым визымше гыч кандашымше класс марте тунемше-влак уло кумылын дежурствыш коштат. Вет нуно тыште пашам гына огыл ыштат, а тӱрлӧ кушкыл нерген пайдале шинчымашым налат. Мый пакчаште аваман монь полшем, кутя-куватым куштем, тушто мый тоже пакчаште полшем нунтлан. Шикум кюраш, мемнан тыште куштеш пакча саска, пеледыш кушкеш, вара... Мом ыштеда те тыште, могай пашам ыштеда? Мый тыште пеледышым пычке дене, вара шикум кюрна... И... Поливайна монь тыште. Жапшот дене йоча-влак кужын огыт ыштап. Йошкар-Оласе школлаште икшыве-шамыч вич кече, кок шагат дене гына тыршат. Молан манаш гын тунемше-влак тыште шукын улыт, а ялысе школлаште лу кече коштат. Тидыже тунемше-влакын чотыж дечын шогам. Тидын деч посна эше теве мом палемдыман. Кеҥежым йоча-влак яра огыт шинче. Икте тиде пагытыште кана, весе коча-кувалан ялыште полша гын, кумшо изинекак оксам ыштен налнеже. Нуно ача-аваж дене пырля паша верым улмо шотышто рӱдерышке каят. Мемнан тыгай программа, спецпрограмма манна, латный лига чын латкандаш марте йоча-влакым пашашка пуртымаш пеш уже давно пашам ышта. Теле гуч и мучко ме тиде программа дене пашам ыштена. Теле кудо техникум, школ-влак теле гоч пашам ыштат. Особенно поснак кеҥежым йоча-влак зрачут шукын толыт каникул времаште. Йоча-влакын
мемнан деке толмекышт вакансий влакым ончена. Вакансий дене кудо кӧлан могай вакансий келша, собеседований шкултена. Тушто собеседований эртарме дечын вара справкам врач тен кондат, пашам ыштен кертат манын, хотя дьяча-влаклан неле паша могут пу. Трудовой кодекс почеш, паша тугай пашам ыштат, тугай пашам пуат, кудым нуно сеҥен кертат. Каласыма, ладнылы гыч латкандаше марте икшыве-влак пашашке пурен кертат. Но йоча кече мучко огыл, а законышто палемдыме шагатым гына тыршышаш. Тыге, латнылыт гыч латкуд ияш марте икшыве кечыште 5 шагат деч утла, а латкудыт гыч латкандаше ияш марте ӱдырвезе-влак 6 шагат деч утла пашам ыштышаш огытыл. Эше весымат шотышко налман. Йоча-влак тыгай пашаште тыршат, кудыжо тазалыклан нимогай эҥгекым огеш кондо. Иктешлен каласаш гын, пашам ыштен гына йоча кӧргӧ виян да чолга лиеш. Садланак ача-ава-влак икшывыда пашам ыштынеже гын, тореш ида шога. Вет арамак огыл калыкышто ойлат. Паша мемнам пукша, паша икта, паша сай илаш туныкта. Йошкар-Оласе православий тоштерыште Романов Мыткугжан ешым лӱен пуштмылан, шӱдӧ ий эртымылан пӧлеклалтше ончер пашам ышта. Тудо «Святые царственные страстотерпцы» маналтеш. Экспозицийыште кугу верым фотографий-влак налыт. Вет пытартыш император фотографироватлаш йӧратен. Сандене тыште еш снимка-влак коллекцийым ужаш лиеш. Тыгак кугыжа лудаш, теннис дене модаш, еш дене путешествийыш лекташ йӧратен. Сандене ончерыште компас да фотокамерым ужаш лиеш. Николай Кокымшын ешыжым кок тӱжемше ийыште канонизироватленыт. Православий черке нуным индыралтше-влак коклаш пуртен. Кугжан ешым лӱйкалыме пӧлем храмын алтарьже лийын. Ушештарем, Романов мытым тӱжем индешӱдӧ латкандашымше ий июльышто Екатеринбургышто лӱен пуштыныт. Кок тӱжем кумшо ийыште тиде шучко пӧртым пуженыт. Тудын олмышто чыла святой-влак лӱмеш храмым чоҥеныт. Марийлаште сонарлаш лийме янлык чотым палемденыт. Пунчал почеш 2 август гыч сонар тургым почылтеш. Документыш республик вуйлатыше Александр Евсифеев кидпалжым пыштен. Тыге сонарлыме жапыште 2-3 кандаш шордым, 5 маскам, 5 нергем, 1 шурмаҥшым да 0 пӱчым лӱяш лиеш. Пуртымо квота янлык-влакын чотышто марлен кодаш полша. Пытартыш перепись почеш республикысе чодыраште 2-0 шорда, 5 маска, 1 нерге, 0 шурмаҥше ила. Кундемыштна 5 пӱчым шотлыма. Тиде янлыкым южный лӱман сонарлыме верыште гына лӱйкалаш лиеш. Сонар тургым кузе эртымым Марий Республикын пӱртӱс по янлык, экология да ер велым аралыме шотышто министерство тергаш тӱҥалеш. Пеледыш аршашым чылан ыштен огыт мошто, а пакчасе да олыкысе пеледыш гыч эше шагаланрак. Молан манаш гын, тиде искусство. Пучымо шудо, рушлаже тысячелистник, укроп, шалфей, матрушка, кандавуй да мулат. Лач тыгай пеледыш-влакым Ольга Ильина шке кумда пакчаштыже ончен кушта. Тудо – ландшафт-дизайнер да икебаным ыштыше мастар. Икебана вес семынже – япон флористика. Ольга пеледышым йоча пагыт гычак йӧраташ тӱҥалын. Тудо ойла: «Пеледышым йӧратыде, пашам ыштен от керт. Тышке уло кумылым пыштыман». Чыла профессионал мый пеледышым йӧратем манын кертеш. Уке гын, кушкыл-шамыч дене пашам ышташ йӧн огеш лий. Молан манаш гын, нуно илыше улыт, чыла шижыт. Сандене кажне дене шотым муман. Лач тунам пеледыш сайын кушкаш тӱҥалеш. Мый нунын дене мутланем, тидыже мыланем да пеледышлан кумылым веле нӧлталеш. Йошкар-Олаште шочшо ӱдыр Москваште тунемын да туштак илен. Ынде лу ий наре тудо Мариэлыште ила. Вет тыште кугу пакча уло. Тушто чыла шонымашым илышыш шыҥдараш лиеш. Пеледыш аршаш дене кажне еҥ илышыштыже ятыр гана вашлиялдеш. Молан манаш гын, керек-куштат пеледыш дене шуко ила кылдалтын. Сай аршашым погаш, сай флорист кӱлеш. Пеледыш дене лу ий ончыч пашам кумдан ышташ тӱҥалнам. Москваште Согетсу школышто тунемым. Тиде школлан кӧра мыйын у шонымаш лектын. Йошкар-Олашке толаш уэш кумыл лектын. Вет тыште шке мланде уло. Тиде мландыште мый пеледышым да тӱрлӧ сӧрастарыше кушкылым ончен кушташ тӱҥальым. Теве тиде пакча мыйын кути кыртмен тыршыме пашам. Моткоч кугу пакчам икмыняр ужашлан шелме, ик вере вондер
Чевер-влак кушкат, вес вере изи пеледыш тюзлана. Тудо лукышто ӱмылым йӧратыше кушкыл-влак, а тыште кече дек шуйнышо пеледыш. Изи да кугу. Тӱрлӧ тӱсан улыт, шинча шарла. Эн ончыч шуки яш пеледыш, нуно йӱштӧ деч огыт лӱд, мемнан элысе телым илен лектын кертыт. Тыгай пеледышым сад пакчазе ландшафт дизайныште кучылдеш. Ольга шкенжым коллекционерлан огеш шотло. Туге гынат, тудо тӱрлӧ кушкыл-влакым пога. Мутлан, ладвич сорт сирень жуло. Южыжо Голландия да Англия гыч улыт. Ольга коллекционер-влаклан оҥай сортым пӧлекла, а нуно ваштареш вес сорт дене куандарат. Российын тӱрлӧ лукшо гыч колвич сорт пион жуло. Тыгай коллекцийым погаш кужу жап да сай палыме-влак кӱлыт. Кажне кече у илышым шочыкта, сандене мый пакчашке эрден эрак лекташ тӧчем. Корнышто да лышташ ӱмбалне яндар лупс, йырваш тӱрлӧ лывыч оҥештылеш. Пеледыш почылтеш, тиде моткоч куандара. Вет тиде пашаш мый шке шӱм-чонем пыштем. Изирак экспресс-букетым пеш вашке погаш лиеш. Тыгай пеледыш аршаш, моткоч шуко шогаш тӱҥалеш, а вара рончен кошташ йӧн уло. Тыгай кугу пакчаште шкетын пашам ышташ йӧсӧ, кит огеш сите. Сандене ӱдырамашлан пашам ышташ уло еш полша. Нуно шӱкым кӱрыт, вӱдым оптат але кушкыл гыч уто лышташым пӱчкедат. Тыге родо-тукым да пошкудат шекланат, могай вийым да кумылым тыгай паша ыштымашке пыштыман. Флорист семын пашам ыштыше еҥ-влак кажне ийын шукемыт. Мутат уке, пеледыш пӧртым тудын тӱжвал тӱсшым сӧрастара. Чӱчкыдын урем покшелнат кугу клумба-шамыч верланат. Флористыште пеледыш гыч тӱрлӧ узорым сӱретлен кертеш. Мутлан Йошкар-Олаште тиде Георгиевский лента але иктаж-могай марий тамга. Кажныже моторлыкым шке семын жужеш. Сандене калык пеледыш мастарлык классыш чӱчкыдын коштеш да опытым пога.